Sì, già ci apporti, ci apporti alla morte, ci apporti alla morte, l'Italia è avuto 6! Va bene, va bene, va bene! Gira, gira, gira! E' fumato! Dai dai dai! Tagliala, tagliala! E' buona! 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 che gol abbiamo fatto lo spauraccio si va la città arriva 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 nonno, arriva nonno arriva nonno arriva nonno caccia la e dai vuole vuole guarda dai è ingestibile è ingestibile è ingestibile eeeh non ci credo no no abbiamo preso il corpo eeeh ci vabbè stiamo alla mano fatelo il corpo fate schifo fate schifo via via madonna santo dai sveglia sveglia guarda dai dai che bella dai che bella dai che bella nooo nooo ci siamo però è buono è buona che palla di destra Giorgione CIGRE vediamo vediamo no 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 guardiamolo guardiamo è bastardo ho schiato il sud è guarda fuori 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 assorte fuori vai stai fermo stai fermo nooo stop dai brc va bene il primo ma no subito dai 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 va bene ti eh ci si ha علato bene come i due bambini non c'è il nuovo contro torna la mano Sì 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 Surchia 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 Siamo a Poi Siamo a Poi Sani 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 Va bene va bene tu stai fermo Sì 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 la incrocia gigio, la incrocia gigio, la incrocia, la vicino, la incrocia, la incrocia, la sinistra, veniamo subendo tre decreti e usciet i veloci, la incrocizioniamo! Giorginio adesso fa secondo me Giorginio Giorginio Nooo Nooo Dai Ha bisogno d'aiuto Ha bisogno d'aiuto Ha bisogno d'aiuto Cazzo Ha bisogno d'aiuto Dai Chitto Dai Chitto Dai Chitto Sė Sė Chitto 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 Che rigole Che rigole Che schifo E' lui Gigi è tuo Sė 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 Dai Chitto Il sostegno ci vuole Dai Chitto Dai Chitto Dai Chitto Sė Aė Oh yeah yeah! Oh yeah yeah! Oh yeah yeah!